Wa wafumu kuno. Odi. Kutali eh? Wao. Eh, Eh, zikomo kwambiri. Tazuka kai mai. Ai zikomo kwambiri. Ah, zikomo ndi. Eh. Alipo eh? Eh, alipo afu. Ocha. Ndithu ndithu. Makuti madabo ari kuti ndikapesa. Aya alipo. Nadera nkhawa ndi. Oh, Mukhalire kale pamene. pamene. eh? Ndithu ndithu. Koma inu muli bwino? Ayi ife tili bwino. Iyayi. Mwamba kulemekeza. Kwachokako. Iyayi kuli bwino. Ziko. Titere tumwazuka bwana. Tazuka. Muli bwanji? Tili bwino kale. Eh, tili bwino. Inu ndiye ndani? Ayi ine ndiziko wafumu. Oh, kokani. Ndithu. Muli bwino sei. Konkuno. Tili wafumu. Eh. Kufe watu manja. Haya. Ngati mwa mwana. Basi Kokani. nenda aita. Eh, aita ndi. Ndithu ndithu. Bwaji kuli kabanja. Kuli. Ndati so wapupuluma. Sha, wakuja bwino. Phuma ndi phuma basi kutengera tuzukulu wa fumu. Asa. Hayi. Palibe kamba. Hayi, sikungobwerera zimene tabwererazo basi. Ndithudi. Bwerera. Ajosaya Ineyo. ndinu Eh. eh eh Eh, bwanja. ndangoni kwabwera lendo Eh, sazo ndinu ine pano. oh Au Muli bwanji? ndipo basi. Ine ndili bwinotu. Ka inuyo muli bwanji. Inenso ndili bwino. Zikomo kwambiri fumu. Eh. Eh. zakhala bwanji ajosaya Kutani. simwapezeka kunja kuno Oh, mukunena nkhani yotuluka kundende. eh Ndatuluka basi. mwatuluka Eh. Ndatuluka. I'm Oh. the out basi. ndinu ndi mfulu Oh. Nanga Nditha umbu- achita kunena so nditha kuponda pena paliponse. mungatipatse umboni Ah ah. Kupatsana umboni. eh ah ah Wali muona ngati kutuluka timangotuluka chisawa. Pamakhala zosaina saina. Onse aboma asaine nduna imene mayang'anira za ndende chidindo chache. Wamkulu wa pamene popoyo naye chidindo. Ih. Josaya basi ndi mfulu basi. Wewe Josaya. Si uyu Josaya uyu. Achita kulemba Josaya chidindo ndi eh ndikuwerenga zonse za makoti za machani Eh. zonse zidindo mbwe kusainiraso pati iya ine ndakulandirani iya ndakulandirani Samale. kwambiri ndi madabwa kuti ah chimene chofunanso ndipeze maujenimu Eh. achivindikire ndi mapepala achi chabwino tisasowe eh anthu azona nga ndangotu iye ndayamika kuti mwabwera mmene ndiye kukhala eh tikubweraku chifukwa ababa anu ndalimba mtima kuti simunathawe ayi Koma- koma anthu athu amaona ngati Ehe. ndangothawa ine ndi munthu wosinthika kwambiri mwasinthika eh kwa basi eh kuteroku uku kungopita anthu amati akabwera kusangona kuti Josaya anthu sindimapezeka koma kuti aprofeti ndinu aprofeti eh ziyambira konko ukuku olo anthu osaona ndimachiza ineyi Eh, ndiye machito ndi profeti ndani Josaya ami profeti koma Josaya ukangotchula Josaya kai sindimapezeka iye ndathokoza Eh. kuti mwabwera osinthika kwambiri koma kuti aprofeti a Josaya Eh. ndipo kundende kumachitika ma miracles ndinuyo Ah, ah. munamvapo kuti miracle man eh ndimangomva anthu akamanena za ma miracle man Eh. ine zimenezo ndimapanga muli mundendemo iye ayi ndimangodzati alesa agwire mthumba mwace amapeza kuti mmene muja mu ndalama zatatu zagwera ah chabwino ndende inazavuta nthena yake zakudya bwanji zakudya nandulana ali ochepa eh koma zimene napanga ineyo anthu anati akayang'anena prophet Josaya prophet eno ndinyatira prophet J prophet J eh atandiyitana ine mabwana akuluakulu aosi Eh. akuluakulu andende eh kachusai zona pasachedwe ndende isachedwe ndati bwanji ndati iye musadandaule basi tiye ndikaoneni miphikayo eh nango igwira miphika yakundendemo yakundendeko Eh. tiye ndipemphere Oh, inu mmene mati anu nandolo wazaza mosi uku mzunguso akutulukira. Mzungu chokera kuti? Ha? Anachokera kuti? Kaya, situkuziwa, ndeza mamirakozo kubwera ndi nyama. Anabwera ndi nyama? Oh, ng'ombe yonse. Kodi mwadya ng'ombe Kodi zimene? chosaya mapanga zamasewera. Ah, ine ndathokoza. Olo zija zomati Saulo ndi Sila anapempha, ziseko za ndende zina zasegukatu. Ah, ndathokoza. Ndiye ndayamika kuti mwabwera. Chabwino, chabwino. Inuyo ndikuyikani patsogolo, muphunzitse anthu mudzi mwanga muno kuopsa kotengera malamulo m'manja mwawo. Ya, nkhani imeneyo ndiyosavuta. Mwandimvetse? Kubwera kwina kusotu, ndimafuna kuti ineyo mungati mfumu mundigayire malo. Malo achiyani? Basi ndimange sunagoge wanga. Awo. Basi ndikhale ndi chalichi. Iyayi, malo ndikupatsani. Malo ndikupatsani. Ndikhale ndi chalichi Alipo basi. ambirimbiri. Kamfuna paphiri paja, kaya padambo, pa ground paja. Ndifuna kuti mudzi mwanga muno anthu asinthike. Kwambiri. Inu mokhayi chitsanzo chabwino. Asintha. Mwandimvetse? Asintha. Kutero kwa papa zoti anthu samakambirana kuti angondisankha kundendeko kupa chifukwa kuti kutuluka ndatuluka mwachangu. Amafuna ndikhale wansembe kumeneko. Ah, kundende kwako? Ndikhalewo wansembe. Ah, chabwino. Ndibwerere pambuyo. Mubwere pambuyo. Yeah. Ine ndakondwa kwambiri. Umboni wanga ndi umenewu. Iyayi, Ndatuluka basi. Munthu ena aliyense akamandifunsa zina kuti wabwetsa kalata Pamene ya ndinaona umboni. kuti kodi ambuye zoona anandiloladi ndikakhala kunde pena ndikapulumutsa anthu ena, anthu apulumuka chifukwa chai. Ndathokoza. Ndimasanjika manja kumeneko, malilime masondolikoto, bababababa, ndimakutumula kumeneko. Iyayi. Oh. Iya, inutu muyende bwino. Zikomo kwambiri. Afumu, afumu. Ine. Zere. Muli bwanji, mwabuya? Tili bwino, ka inu? Inenso ndili bwino. Zikomo. Chabwino, chabwino. Utekota ponalo wa kunyumba kwanu. Takota kuyendera moyo okhaokha. Iyayi, inetu paja ndikangocha mamawo ndimakhala kuyendayenda. Monga fumu. Ya. Iwone paliponse dera lindiranu. Mafala zona kuti amene wadzuka bwino ndani, sadzuke bwino ndani, chavuta ndi chani, azipita kuchipatala. Eya. Iya, izofunikira. Iya, ndiyamika. Afumu, ine ndalandira contract. Yachiyani contract? Nditapita ku Queens, andiuza kunena kuti ndizitha kusakasaka amisala, ndiziyagwira, ndizipita nawo, kuti ndizipita nawo ku Queens zikalandira thandizo. Ndiye kwa misala mmodzi azindipasa 50,000. Ndiye ndaona kuti a ndisayikhalire nkhani iyi ndekha iyayi, koma ndiyauze afumu. Mwachita mwini bwino. muzi. Mwachita bwino. Etu, afumu. Chifukwa mudzi mwanga muno anyamata ambiri akusokonekera, kupenga chifukwa cha chamba chomwechi. Ena mowa, oh. maone, ena kuti apeze bwino kwa asing'anga mankhwala azitsambawo. Ndiye sizikhala bwino eya. Mwandimvetse? Chifukwa mukagwira misalawa, mudzi mwanga muno mukhala kuti muli bwinobwino. Fa misala si yabwino. Fa mudzi mwanga muno anyamata ambiri chifukwa cha fodya wachambayo akuapengetsa. Akupenga. Ena chifukwa cha mowa omwewo akupenga nawo. Mankhwala enawo ndi enawa, komanso anthu ena chifukwa chakugwiragwira kufuna alemere, apita kuja kusembesa zizimba, akupenga misala. Mwandimvetse? Ndiye zikaita imene ineyo ndifuna kuti muligwirire ntchito yabwino mudzi muno, pasapezeke wa misala wina aliyense, kuti akathandizike mene amuna azipitako. Mwandimvetsa? Afumu, Inenso musadandaule. Mukamagwira anthu ndizikhala ndili pati? Muli pompo. Chitirombo. Mwandimvetse? Afumu, ine mapwiya, ndikhulupirireni. Ine ndakukhulupirirani. Chifukwa ngati akukwiza atona kuti ntchito yandipasi, ine ndigwira muzi muno paliponse ndiponda. Inenu ndadereratu inuyo. Ndifuna kuti mupite patsogolo ndi ntchito imeneyi. Komanso tu masharubu musamuyiwale. Masharubu. Mukampezapeza, mugwire. Afumu, musadandaule, ndipo ndiyambira pa masharubu yemweyo. Eya. Muzi muno ndiyambira amene. Chabwino. Ndipo ndikamaza mugwira masharubu, muzakhala muli pati? Ndili pompo. Muli pompo, afumu. Mwandimvetse? Kupangira umboni pamawa. Inde, inde. Zimafunika umboni. Ehe. Musadandaule, afumu, ine mapwiya ndigwira ntchito imeneyi. Chabwino. Imene achipatala cha Queens andipasa. Nthawi zofunika. Zofunika kwambiri. Utako muzi muno tikonza, achina kweni aja osiya chitiagwira. Ndizofunika. Iya, achina uyu Botako, Saulo, ujeni Chenchenga, osiya chatiagwira muzi muno, misala ite. Chabwino. Netu afumu, musadandaule kalikonse. Chabwino. Ndigwira ntchito imene. Ndigwira ntchito. Eya, ndi apapo kuti ndimapita kunyumba kwanuku. Ndiye basi neso Atiye ndingobwerera tibwerereni. Tiyende. Ndingobwerera kunyumba. Ine ndakudalirani. Ine iya, musadandaule afumu kalikonse, ndigwira ntchito muzi muno. Musadandaule afumu. Anabanda. Anabanda. Abe. Ebwana kuno. Anabanda kuita nani? Ndifuna mundiuze chimodzi chimodzi ndimvetsetse. Tokutana ndi banja lanu anankwanja. Mwamuna uja anankwanja. Mapulogalamu anga uli chani? Mapulogalamu agati fo pali pulogalamu ija pita kutchali chija ndi sinthu zoti pulogalamu imene mukunena ino ankolo pulogalamu yake iti. Oho. Inetu ndimafuna ikuloko ndikumbanda kuita nani? Kunena kuti inuyo mufuna kukwatira ndi mamuna. Pakhala abwera amuna pano, kubwera mamuna kuchoka, kubwera mamuna kuchoka. Simunamuuza za thupi lanu limene limakhalira. Thupi lanu ndi la mchere. Amuna akabwera pano sakulimba, akuchoka kumapita. Ndiye mafuna tione kuti apa kodi vuto ndi chani chimene mamuna mmanchita nyumbamo. Zokisa manyazi inu ndi mdzukulu wa mfumu ansaka. Kuti muzikhala ndi mbiri yoti bwera mamuna kupita, bwera mamuna kupita. Iya, kanga sindimakulangizani. Vuto ndi chani? Simazidabwa nokha ya. Muzindiyankha banja mulifuna ndinu. Uzindiyankha tu. Ndakamba zambirimbiri wonkhandwi apa. Ankolo, mwina lilimba ilili banja. Sizingatheke. Ine ndinu wamkulu. Wandimvetsa? Sizingatheke. Iwe kankutembereredwa kaya. Bwera uchoka, bwera uyu, bwera uchoka. Sizingatheke. Iwe ngwakayikitsa nthawi zonse. Kapagwire ntchito ina magwirayo. Pano ndisuntha kaye pang'ono, munthu akabwera, muzo ndangopita pa mtsinjepo. Ndikaona anthu. Amaga. Takulandirani. Tifike tifike ndithu. Tapasiyani situlo. Basi, macheza. Macheza naye amene ndeta basi. Amamasuka tsopano. Yesu ndichoke ndipite pa mtsinje apo. Mwaswera bwana? Pesa mno gai. Mwaswera. Basi zichezane na fumu. Hayi jambo lathokoza. Muli bwanji? Ndibwino gai na fumu. Tili bwino gai. Zikomo zikomo. Iye ndakuyitanitsani. Zikomo. Kuti ndiforokozereni. Mwaipa zimene mapuya wabwisa programu mudzi muno ndipeza iyi? Ayi. Oh, mapuya akutolandira contract kuchokera ku chipatala cha Queens kunena kuti agwire wina wa misala wina aliyense mudzi mwathu muno. Oh, mapuya walandira contract. Eya. Kuti abwere mudzi muno. Agwire wina aliyense wa misala. Wina aliyense. Adzipene kuchipatala. Kuchipatala, right? Mudzi muno sakhale wa misala wina aliyense. Ndiye ndi nkhani yabwino. Sibwino mudzi zikhala anthu amisala. Adzativalitsira ana. Inde, oloswa kumene. Akuti imene contract yo munthu mmodzi iye ayi azandira kenaka ake. Ndiye chimene ndikunena chakuti mawa ati akuyamba program. Afuna ambe kugwira mudzimu anthu amisala. Ndiye tikhale limodzi. Mwandimvetsera? Akabwera yeyo titengana pita kunseuko. Kuti ati amasharubu adzakhala mgulu momwe wagwiramo. Kuti ayambe masharubuyo. Wina aliyense amayambe kayamba masharubu kandani koma iyo ntchito yoti yani. Agwira misala ndiye tikakhale lonse limodzi. Ndiye tikhale limodzi kwa masharubu azangomwemba masharubuyo. Ehe. Ndithu. Konda amene twakuzunguza. Kwambiri. Ndizimana chita zija sizabwino kwa anthu. Sizabwino. Kuba si kwabwino. Kwa Bible limaletsa. Mwandimvetse? Ndiye mawa usunga nthawi. Kuti akamakangwira inu ndine monga mboni. Tikatili. Andizasunga nthawi mfumu. Chabwino. Paja ndipita kutsinje kuje. Ande basi. Eya. Eya. Andizayesesa boma. Chabwino. Zikomo kwambiri. Ine baba. Muli bwanji? Tili bwino kainuyo. Tili bwino. Zikomo. Ndithu ndithu. Zikomo. Ulendo? Basi tifana tifike pansi kupa. Oh, chabwino. Zikomo kwambiri. Mwali kwenda chita bwino kumana nanu kwa basi. Oh. Ndimakufunani. Chabwino. Pa program yenu ndikufuna ndikupatseni. Program ya Nabanda. Paja munthu wapeza mamuna. Hayi imene ndiye ndayimva. Mwayimve? Monga mwachikhalidwe chathu. Nabanda wachofuna kumulangiza. Chabwino. Mwandimvetsera? Chifukwa ngati salangizidwa apita kwa mamuna makabwera. Ngati mmene zimakhalira mbuyo mu. Ine zomati munthu wapita nkuwabweranso iyayi. Ngati wapita akakhazikike kumene kuchako. Ndikakoti tsono tapepukidwa. Pamene poti mfumu mwaganiza bwino. Ya. Ndipo ichichi ndiye mfundo yeniyeni ngati Chabwino. kholo. Chifukwa Apapatu anthu ena akulephera banja kuti samala chifukwa cha mwano. Ndiye ngati amachayandika muno kena kake munkalipire. Ayi tu mfumu Ngati ali ndi ulemu aunjezere. Mwandimvetseti? Pali maulemu ena akuti amuna sakupatsidwa. Banja ndi cha mtengo wapatali kwambiri. Mwandimvetseti? Ndiye nchofunika kuti inuyo monga achizimayi muzikhala patsogolo mulangiza nzanu kunena kuti kumene wapitira kwase wapeza chinthu cha mtengo wapatali kwambiri, ukagwirizitse, usakataye iyayi. Zoonadi amfumu. Mwandimvetseti? Ifeyo tidzakhalapo tikulangiza nawo, komano Yakuimba sondani abale. Juluka monga mudzi mwanga muno. Eh? Ndi ndizachitukuko uko. Oh, Ndiye ndachedwa. Oh, chabwino. Eh, ya, musadandaule yayi. Chabwino. Ndi ayankhabe ameneyo. Chabwino. Ndithu. Ayi, apopo tu mfumu ndakumvani. Amene uja ndithu tikhale pansi timulangiza. Chabwino. Ndipo ndikukhulupirira kuti asintha. Chabwino. Zilongosoka. Ndifuna zimenezozo kwambiri. Zitheka mfumu. Ndakudalirani kwambiri Chabwino mfumu. kuti inuyo mulithandizire pokhapa. Kheni ninso mwini mavuto ena kunyumbako iyayi, koma gawo ilili tithandizeni. Ayi, Mwandimvetse? zamveka mfumu. Ndiuthandizani. Ntchito imene ngatigwirire ine iyayi, ine ndidzathokoza kwambiri. Ayi, tigwira. Mwandimvetse? Tigwira. Kamukhala ndi azimayi angati, musakhale nokha Ayi, iyayi. apezeka magada alamwaja. Ya, amene aja ndachikulire. Yetu. Atithandiza. Iyayi, ndathokoza. iPhone tu ndio mwa. Ndimene akuyitana akuyimbayi. Iniyo thamangani. Ndipita umeneko. Chabwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo, bye. Zikomo. Ndithu, ndithu. Taulandirana zimayi. Zikomo. Ndithu ine anandipanga ndi afumu. Ndali a ndikasakesa akuluakulu anzanga tichapange banja. Timulangize. Timulangize. Si imene anatipemphera mfumu? Timuthandizire nzathuyi monga akupeza mamuna, ndi amene atiuzira mfumu muja, tikuone ife timuthandizire zimayi nzathu yedi. Ndiye nkhani imene igulu bwera pati Pompano. pano. Ayi, izo ndiye ndizonadi. Etu. Akuyenera awo alangizidweni. Nanga suti nkhani amene anena mfumu muja. Zopasa chisoni kwambiri. Banja silikukhazikika, akubwera mamuna uyu akuchoka, akubwera mamuna uyu akuchoka. Ndiye lero afumu kuti ndikapeze anana alangizidwe ndi akuluakulu amene banja likhazikike. Ndipo aganiza bwino. Ndithu azimayi imene mukundona tili kuti kukhala pano timulangize nzathu. Ndiye ndionadi. Yetu ndimene alamutu. Oh. Eya. Ayi, ine ndakumvani. Ziko. Awawo aditi alangize ndithu monga zimayi zathu Etu. akhale pa banja lokhazikika. Mukuona. Nanga mamuna uyu. Kodi apa iyambe ndani? Muyambe. Uza kuyamba tu iwe. Eh? Muyambe. Iye foti mukuna muyamba anana foti pano mpakompano komanso Ino mukwaopa kuti ana ayambe. Kumayambe ndani? Mukuyopa anthu ndiyamba. Iyambani, iyambe. Mukanena yambeni. Osamaopa. Ayi. Zimayi zathu. Inu tithandize uyu. Zazimayi izi tiye nazo. Tiye Osaopa. nazoni. Asisi ife takupezani azimayi anzanu. Tufuna tikulangizeni asikana. Mwapezatu mamuna, mwapeza ndi mamuna, si achimweni anu, ndi mamuna wanu oti muzikagona awiri kuchipinda ife kulibeko. Zimakhatu za manyazi, mamuna uyo abwere akanguti susi vyo wapita, timapepera ndife. Zoona. Zona. Timachita manyazi ndife. Ndi apapa mamuna uyo wabwera, yasisi chonde tagwada nanu, tikufuna mamuna uyo akhazikike pakhomo pano, asapitenso ngati ena aja iyayi. Amene wapeza tu banja amakhala wapeza chinthu chabwino. Kwambiri. Ukapeza mamuna wapeza bambo ako ndi amayi ako. Wapeza. Amakhala mamuna. Ndi apa ndithu muzikonze ngati mzimayi, ngati pena pake pavuta apezeni awo ndiachikulire pano. Amayi, ine ndikuperewera pakuti mukuziwa ndikati tikuperewera, akhoza kukulongosolani amayi. Kwambiri. Komanso Nkhani ya kuchipindako uveka. sumangopita ngati kuchipinda kwa amayi ako mmene mwavulira chitenjecho vu vu chomwecho wakuchipinda phu, ati mupita kuchipinda kwa mamuna. Mamuna sakhanjikokata, ndikuwuzeni asisanga muli apa, mamuna muzimmasukira, mamuna zisiyanisa zakunja ndi nyumba mwake, aziti ei, komatu ine apa tunafika kuchipinda sitipita ndi chovala mmene ndavaliramo kapena mmene mwavaliramo wautali wakuchipinda. Kuchipinda timapita beya, zovala timazisiya pa sitting room. Inde auzeni. Mayi osatiso bamboyo mmene wayambira amayi alitu kuchipinda. Iyo kupa- Madolo, madolo, ini we bambo mwene mwakhalira olo kupita kodi mukufuna chiyani zimenezo zisike ngati amadandaula mamuna we napita ucha vuto limene munali nalo likuyenera lithe akakuitanani pompopompo kaya kuchokera ku ntchito ngati mwamuna nguyenda straight nyumba muja vu wakuchipinda satireni. Zona. Musatire. Inde. Kufuna banja lokoma ife pano. Kwambiri. Asisi munamba muonapo mtengo, mtengo munthu akauchira ndikuyikapo munamba mwaona mtengo uja ukausiyapo usiyapo masana poti ka mazulo kanthawi yanji kanthawi kwa usiku ukaupeza ulichochita susuntha. Ulipompo. Ndiye nuyo asisi msakakhale ngati mtengo chomwe ndikunena mukuchiziwa osati msakakhala ngati mtengo olosefa imene munayona sefa tikatenga ufa ndikuyika musefa muja munamba mwaona sisi kuti ufoja tuusefe timapanga chani ndiye muzikasefa kusefa tufa uja kusefa kusefa. Inde. Kusefa ndikuona kuti apapa muchasala ndi chani ndi misele asisi ndikutenga nkutayapo. Kataya. Siya ufa. Kusiya ufa mawanga asisi anali ndi ine kuchokera nawo kusewu ndi ati ndi amenewo. Amenewo. Ndifuna mamuna akhale pano. Munthu iti mulange kwene kwaubva kuti iye akabve angasakamva ni nkhulukumbe mwamva yati alipo akazi enatu mamuna kubwera uko sathamanga kalandira chikwamayi atondomuyang'ana koma ni mamuna aketu akupita pabvu angati ngana bambo madzi ali nyumbamo iye ali phee akumuwuza kuti madzi akamweka sikuti athamange akatani akampase madzi palibe umba tamanga ninga mamuna ako palibe munthu angakuseke iyayi kalandira takulandirani bambo nyumba eya penali patebulo patebulo madzi kumamwa mukasamba nanga sikunja kuli kutentha. Monga mamuna. Ninga mamuna ako ndilafuna kupanga ayi ayi ndili bwino. Ande nditeketi ayi umona iyeyo nakasafuna mkazachi akupitilira ni nyumba mwake iwenso ntsate. Kongo. Konko ndingulazimayi ndikulu koma ana masiku ano simumbamva tingakulangizana kuti mwichisiruyo sambamvayi ambalanga amene Ali nana mamuna kanachoka kale. Adachoka kalekale kuti aliyekha popa chakusunga ana ake ndiye ine ndiye ndingamvera amene ayi ndiye mabanja amene akufa Pamene uyabwera kuchoka ndikulakwisa. uya kuchoka mgwireni mpaseni nkonya mbanjano. Mongophera mphongo ngane ikulu kwambiri ndikusamba mkazi wenene amene alisamba pasiku katatu. Zona. Mamawa masana mazulo musamasamba ifoti mwina amuna ona kubwerapo pena sikupeza kubafa kusamba sizoona zimene zija olota tena mukona kuti mungopala pasa pala pasa ati 5 mmatatu pala pasa pala pasa umwe kwamayenda umayenda ngati umayenda ngati wayika utaka nthumba umaita kuti munthu akuyenda ngati wayika utaka nthumba mkazi safunika choncho komanso chachikulu osamayera kupemphera mwali zina zimakasiyanasiyana kumampempha ambuye akusokoleni pa chilichonse. Zona. Eh? Zona. Kumamve kuti ambuye nayi ichi ichi ndi changa chikhazi chimakhazikikadi. Wawa. Josaya ine Eh, tabwerani. tabwerani. Sona ngamungodusa ndakona ndikalekale tu. Koma ndiye koma ndi amaji ako. Anene patu. Akomaliza kusimawa. Ambamalizani mbale. Mulikweti. Ine ine ndilipo tazimayi. Isuri Abale wa kudabwa Josaya ali sakuoneka muzi. Abwerako atanene patu. Tinali ku prison timagwira ntchito zina zake za boma. Mpagirani. Boma ndi boma linakuma. Mana ye. Muli bwanji? Ndili bwino kaino. Tili bwino. Muli bwanji? Tibunoka inu. Ndili bwino. Zikomo. Muli bwanji? Ndibunoka inu. Nana muli bwanji? Alili bwino. Eh. Eh, takuonani. Inde fe Amabwa ndi thupi. Eh, kwa basi. Anene pako ndiakamala bora ameneyo. Amasangalalako. Ndiponso zinali pabwino abetona ni chimimbacho. Zona. Kuphatu. Eh? Malungu anango ndikana wiki ina yache. Koma simunakwe kuli bwanji malungu. Ah, ndachita mwayi kuti ndakumana naye. Eh. Pachene amandidalira ameki. Kwambiri. Ndisinawo chisankho ndipanga mauza anthu pa mijigomu kwauza anthu kayani mmachalichimu then ufuna ndi ulendo uno ndikhale ndi timu yokuti ndiziyenda nayo nkamayenda misonkhano yangu Inde inde. yowauza anthu zachisankho kuti basi zitere zitere ndifuna ndikuphunzitseni kayimbidwe ka nyimbo ndiziyenda nanu kapeza kena kache ndikuti nanunso ta ta ta. Kanchere kena kake. Ndeti saiwala azimayi pachakalembera Inde. ndi mu September momo ndakayambika tikatani Tikalembese. tikalembese fa chaka chamawa kuli chani Mavoti. General election yamasuku Inde. general election apa pachapati chisankho chapatatu ulendo nangoti general chani Election. Nde Nyimbo yanga iyi imafuna pakhale ije nyimbo ije nsalu. Ah, musabwenere. Eh, salu. Eh. Mfano ndikuphunzitseni kuti tikamayenda mmuzimu azoti Josaya yachende ndiyopunga. Ajosaya amene. Imayamba ndi mmanja, imayamba ndi mmanja, imayamba ndi mmanja. Yauza zatu.